Chakhuang singi wan wangjiu, aliu haiga kabam mai ra mara thiuniu makjiu changi lude. Chiudi palam khatlam phuwang lanjiu, aliuniu kakum maidung kang, aliu singnamai, aliu kakhen maidung khulam mara thiuniubo cham kasia chiujiu thiujiu bamme, pariang tap makjiu chiujiu bamme chiubo di, maoju la sune chiubo lukhai-e. Danai 24 kiu nai, 25 kiu nai, sigasu danai 11 nai, thainai, kasaibo cham haise chiujiu thiujiu bamme. Haikumbo hina haise aliu karingting tadjiu bambo wi katiubose ningtao khailanjiu bamme. Sinai cham aliude, nangdi ide kadinjiu bam bamme katiubose lukhai-e. Sisileng kadin maksai aliu kadin raleng pageng bamme. Haibo ladbam haise phuikhang sai, thainai gu Bible bam gadi chiujiu aliu phuitao lan sune. Palam khatlaniu, dangkum 2019 kum, kasiamai Bible kenloibo mai, paphi bangniu sujiu kaloi tang takum ga kenphu lubo mai bamde. Chiujiu dakum 2020 kum saosao kenlubo mai bamlo. Bamsai, chabeng kathuon khai khilo, wanglanbo Sunday niu certificate ra kating khaine. Ai, kan kiu no, khat khania, papui malam, aliu malam, tiu malam mai bam ma. Atu ra chakhala de. Thank you de. Chiujiu, wanglanbo Sunday nai, certificate kadin khaine. Thaikum 2021 kumdi aliu still kamlan khe. Haise, agu promotion chiu maksai, au mainiu chiu khai-e chiu raleng tu di makge. Haichiu kam kalubo haise, aringting gu, Christian kathiubo gu, phiken kadibo khatle. Nang kenloi lu-e chiuboga, mainiu simak bam tade, nangniu di wi tamsen rabo-e. Sira namajiu ken masai suijiu, sidi sisan lu rabo-e. Chara cham haichiu khang mibo chiubo si, sipad rabo-e. Study kam di bamne, si palam tamme, si iniu tuhoi di bam sira, si ken ga kachiu tu-e, through reading kam khang tu-e. Kaphi bang masunia, chabang cham niu sujiu, madu khaibo katang, takum lungga kenloibo kachiu tu-e. Siniu, aliu phumling thiujiu, phumling thiubo, haiga member makbo chiubo lad makde, aram Liangmai Imphal ga aliu kalungmaidung hina, kasara ki kiwang kabammaidung kang, karam lan madai khe, chiubo si, chiubo kheng khaibo-e haira. Chiujiu, Tingwang ladkeng gu puitad ga aliu tan chamjiu bam, mi khangjiu bam khe. Nakhat kenloi khailujiu, si kamlu rabo makge, kenlujiu, kenlan, kenlujiu, kenlan, kenlan chiujiu bam rabo-e. Nakhat kenkhai, kenlu gui kenkhaijiu si kam rabo-e chiusai si kabam mai ha rabo de. Siniu, i kenloi lude, chiudi si makha-e, chiujiu acheng sai ni tu khe, si khe, si khe kham rabo-e, chiujiu aliu kenjiu di bam khe, chiubo si, ningtao khai-e. Thaikum leng thiujiu, Bible gu ariak khuang thiujiu phuilakde, chiudi topic ladbam thiujiu phuikhe, chiusai wine chiubo di, din madi bamme, kating maidung kang tudi maniu-e, naliutu chiulo chiudi, chiu topic kumdi dinkhai di sa makge, chiujiu, din madi bamme, chiujiu thaikum ra topic khat haise series thiujiu maksai, nakhat na di manai di bamme chiu daolubui thenra, series sum, nia sum chiuboga dinkhang raleng kamne. Niu phibang thiujiu, Tingwang chiubo ladbam haise aliu phuikhang raleng kamkhe, thainai Tathoilui 90 gu gasu, Tingwang nai chamai chiubo ladbam haise phui raleng kamkhe. Liangmai gu Bible kathinmai paliu, 667, 667, Tathoilui 90. He Rapiu, nangra pawan machang aliu ky thiujiu bambo-e. Ramruang dungtu damkhai makha gasu, maksai kadihpiri damkhai makha gasu, nangra tingtheng Rawang thiu bamdi-e. Sichiujiu tingtheng Rawang thiurabo-e. Chamainatu karaidao lunlungga malan wang mira dinne, taniang ga patu nangniu pi lunli khai-e. Tingkum 1000 hai nalengra naikhat kum tadmibo nda nai kumme, kadunbo nchun wanchak kakhat kumbo-e. Tuidet kumjiu nangniu aliutu puitad mi-e. Amang lamsuang aliu hai ringtheng suan makge, aliura nsuan bonkhangbo piupon suang tang makge, sise bonkhangjiu papen penjiu chawan kui mi-e. Nagu lungpom siniu aliutu kam maha mi-e, nama senniu aliutu kam charen khai-e. Aliu nuandungse nama suangga bambo-e, aliugu kambaibo nuandungse ngao kamme. Nagu lungpom siniu aliu ringting kam madun khaijiu, kamajabo khuan kum tad mi-e. Aliuniu ringrabo sira tingkum 70 ronna-e, aliu jengtan changsai tingkum 80 nakhai-e. Chiudi haibo tingkum siniu chariu magenthiubo aliu khuga phungwang-e, karingting hai hawang majatjiu aliu hai tad mi-e. Nagu lungpom lungnuat si saoniu sitang luralo, nama se siniu dejiukha kapingbo phungwang ralo chiubo saoniu silu ralo. Aliu ringting hai dejiukha dunlo chiubo aliu khu dinkhailo, sichiusai aliu ningting charak lubo-e. Dethengkha nagu lungpom hai bamralo, kabangmaitu lungsa khailo, he Rapiu yo. Aliu ringting bamtheng chunwijiu chalui thiu bamra, nsuan machang nagu saomakbo lungse siniu aliutu phuikhailo. Lungchariubo wan-ga nangniu chunsabo pikhaibo takum thengkha chunwibose tuhoi aliu khuga pikhailo. Nagu kangambo tingkamdungse nabangmai aliu khuga lenkhailo. Nakendibose aliu kaikikdung khuga pingao khailo. Aliu Rawang Rapiu yo, nagu thoidamse aliuleng pikhai sulo. Aliuniu kambo hina pi tathui khailo. Aliuniu kambo hina pi tathui khailo. Masanbo ladkeng kenpadboga chiukhai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo thiu milo. Pagu ladkeng makhiam cham raleng jeng gasuniu kangkha khengkhe. Rapiu Tingwang yo, thainai 2021 kiu kum gu karaibo nitnai natu kahum raleng wangkhaijiu bammaga nagu masanbo charao gasu makhiam chamboga maniu aliutu malong khailo. Naladkeng gasu aliutu npao khai khelo. Khrista zan singdi kheng-e. Amen. Ladbam chiujiu, disu lanbo chiujiu, achun kawibo di chiujiu pao khalan ni di bamkhai-e. Chabon maidung kangniu, haibo chakhuang changi wang magara pari lujiu kamwang mide. Paliu chariu di, chariu bam talade. Sunnai, nanai, chiujiu paliu kamduak sune. Chiumisai paliu mathak pakak khala chiu mathak jiujiu wandi, chiu daolan sune. Haichiu phuikhai tu, chiu phuikhai sai, haisitu ngaokhaiboga, aidi nabam khai yo, akina maidung mawi khang bamme kachiubo si ngaopadjiu bamme. Siniu, kating maidung kang, papui papiu kathiu maidung kang naliu chalui lulo, Tingwang tu thon lulo. Thainai, takum gu karaibo nitnai, patu kahum ki hangga wangne, chiujiu hawang khaijiu kabammai, naliu tudi thonkiu-e. Thainai kawangboga, ngaowibo, kachiubo, npui mana, paronna, lungjiu bam tadi, chaphi niu ma, chiujiu, hawang jisijiu maiwang makha hawang khaibo. Ahinliu, sigasu, kikhun, papui papiu manadung chamkapjiu wang khailanbo, Stephy kikhun mai, Naliutu ngao-e, thonkiu-e, chiu achun kuibo sidi pao pakhai-e. Sigasu, chunwibo si, loi makjiu, chalui thiukhaibo, kikhun nia chiura mide, chiudi thonkiu-e, walanbo Sunday nai, paliu zan di khen madi nakhe dilo. Sisi kinamai, rigun kinamai, dungtudi agunjiu bamkhai-e. Sigasu marenmai kikhun niudi, family thiujiu, thiukhai raleng tudi agunjiu bamkhai-e. Chiujiu, naliu khun di kingtabo thiuta mibo ke pawan theng wang mide. Chiujiu pawan lukhai kadenbo sui-e kachiu chiu-e ja. Wide, chiujiu, Tingwang ladkeng ga aliu wangkhe. Tingwang nai chamai. Tingwang chiuboga aliuniu makumjiu makum mengtang rabo makge. Chiudi aliu chamai na thiujiu, de katang dintang suilo, sitang suilo. Aliu haibo hiulungga makum bam matai khe. Thainai gu ladbam ga tadi Tingwang lamga raokhaijiu bamme. Tingwang si saolo kathiubo si palam kasia thiujiu raokhaijiu bamme. Haibo tathoilui haise Bible ga thengchangbo ariak khangde chiude. Chiujiu palam mangiu thiujiu bam rao kampakhaijiu bamme. Palam mangiu ga haibo riak sikiu haisiniu palam madaibo karaibo, palam karaibo-e. Haibo tathoilui riak sikiu haise Mose niu raokhaibo leng lukhai-e, khatdi Bible kasi maidung kaniudi chiujiu comment thiukhai-e. Haibo Bible bam haise Mose niu raobo haise paliu hengbo duipui Red Sea haisira kenlu mide. Sichiulubo sai Jordan giuki kenlen sura makga thiukhaibo lui, raokhaibo lui-e chiubo leng di dinkhai-e. Sichiujiu hengbo duipui kenlubo Israel mai karaibo chakindung papui papiudungse kenlude, chiudi kadinpiu makbo don jeng haisiniu paliu ladriat kadi, ladriat khaibo kadise naliu mengtang si lakge chiujiu Tingwang niu paliu karingtingse lu kam mide. Chiujiu bamboga chakin kanabo, sibo second generation dung chiurabo mide. Dungdi nuan ga lungkhai lan mide. Mose tu kiamsude, Tingwang tu kiamsude. Haichiu bamsai paliu niu ladriat khaibo kadi, Tingwang niu pikhaibo, marang khaibose mengtang lu lakde. Siniu Tingwang khuga wanglanbose pageng bam mide kachiubo si haiga raokhaijiu bambo-e. Sibo Tingwang gu ladriat khaibo kadi wangtang raleng chiubo gu ladkeng dungse paren 12, 12 ganiu 17 tangse phuikhang sai ngao pale. Chiujiu tuhoira paren khatlansu phuijiu, palam karaiboga tingtheng rawang, paren 2 ga phuijiu, He Rapiu nangra pawan machang aliu ky thiujiu bambo-e. Nangra Tingwang haisira aliuniu lungbo ky-e. Chaky thiujiu bamme chiu bam makjiu Tingwang haise aliu lungbo ky si aliu ky-e. Tingwang khuga aliu lungjiu bambo-e chiu-e. Tingwang haise aliu mangiu khaibo ky, aliu madun khaibo ky thiujiu bambo-e. Haise Tingwang khuga wangboga Israel maidung khang naliu Tingwang haise saolo kachiubo haise silan raleng, maningtao lan raleng pageng bamme. Naliutu kupadkhai bibo Rawang si-e. Aophui malan wangsai naliutu damkhai bibo Rawang si-e. Chiujiu naliutu mairong gasudi kungdiangjiu kadakhai bibo jat thiujiu thiukhai bibo-e. Naliu Rawangse saolo kachiubose naliu maningtao lanlo chiubo-e. Haiga, He Rapiu chiubo haise, awangpiu, agu master, Arapiu chiubo-e. Awangpiu, agu master chiusai nahangga I bambo-e, nahangga I lungrabo-e chiubo-e. Chiujiu Tingwang haise aliu Rapiu-e chiusai, Tingwang hangga aliu bamra bammibo-e. Tingwang niu kadinse aliu piura bammibo-e. Tingwang ladkengse aliu piura bammibo-e. Chamaina ra tad wangjiu bamme. Tingwang ra tingtheng jeng-e. Chakin chakin tadwangjiu bamdi para kali makge. Pa haise chakin hinaga, chakin hinagu lungkhaibo ki-e. Chakin hinaniu mangiu khaibo Rawang-e. Chiujiu haise Tingwang-e, Tingwang kachiubo si haiga dinlao najiu maningtao khalenjiu bamme. Haise paniu karaibo su aliu ki thiujiu bam haisira, pa haisira paphi bam gasu bam mibo-e. Khatdi tuhoidi bamme, tingtheng jeng bambo khatdi bamrabo Rawang si-e. Haisi Israel mai Rawang Jehovah, aliuniudi tuhoi malumjiu kahumjiu kabambo Rawang. Tingwang ra tingtheng Rawang-e. Chiudi palam niabo thiujiu aliu chamaina ra tingtheng makge. Tingtheng makbo chamai, tingtheng makbo chamaina paren 3 gasu 6 gase ngao-e. Paren 3 ganiu 6, 7 ganiu 12, chiu phuisai aliu chamaina hai ndelo, khatdi nang hai saolo, chiubose ngao sune. Thaidao kenga, dechiusai azan tad ralo, dechiusai lungwi ralo, dechiusai i wisan lu ralo. Chiujiu phiujiu bambo wan-e. Sirona masi chiujiu katikhaijiu bambo wan-e. Natu naronna malumlo, nang ngamme, nang ngam kalakbo hai. Chiujiu katikhaijiu bamme. Chiudi haibo Bible hainiu aliu dejiukha salo, dejiukha suanlo chiubose lengkhaijiu bamme. Paren 3 se, chamaina tu karaidao lunlungga malan wang mira dinne, taniangga patu nangniu pi lunli khai-e. Aliu hai kasaibo nai adaora ladcham khai mibo-e. Kalu paphi bamga dinmibo ladbamse, haira maolan silak mibo-e. Adao sangjing rabo-e. I sai lakge chiubo maikhatnadi ha-e. Chiujiu haibo paren 3 gu ladbam haisiniu chabang cham padum 3 gu paren 19 gu ladbamse pi maningtao khailanjiu bamme. Aliu taniang gasu wangbo-e, taniangga tadlan rabo-e kachiubo ladbamse. Aliu haise, aliu gu mipum haise, da chamaina tu damboga taniang pum gasu dambo-e. Chiujiu aliu chamaina hina taniang mawilan kamrabo-e kachiubo si aliu sijiu bamme, ngaodi ngaojiu bamme, tad kamimai gu lunlungga. Tingwang niu chamaina tu damkhaibo-e, tadlan rabo di paniu riakkhai mibo-e. Aliura Tingwang benga bambo-e. Tingwang niu riakkhai mibo-e chiuboga, aliu chamaina karingting haise, naikhat, jengkhat, maksai ningkak khat, minute khat lungwang khaijiu bam tadi, tingkum kai lungtangjiu bam tadi, sise karingting-e, sise karingting lungphu khai mibo-e chiubo-e. Sichiubo si lukhai maksai aliu lung kaniubo kengkha daosune. Khatdi aliu lungniu khai mibose halakge. Tingwang niu karingting pikhaibose mai hina lungtang kamjiu bambo-e kachiubo si aliu lukhai khe. Sise aliu gu malum khe. Chiu makjiu, sinara, kasibora, chiujiu karingting lungtang makbo-e chiujiu lukhai sai, aliu khuga chalung kaniu si pamalan thiu lakge. Sigasu maitudi ngao malabo, maitu khaikiubo, maitu kiambo, maiken tiambo di aliu khuga bamsune. Chiujiu, Tingwang gu, tingtheng gu makumga, the eternal perspective ga, aliu ringting haisira, naikhat kumbo-e, Kadun khabo-e chiubo-e. Paren madaiga wanchak kakhat chiusai, haiga Liangkhun ga wanchak kakhat chiukhaibose, aliu thaidao kengga phuisai wanchak kak pungkak sum kumtu dinbo-e. Chiu sikumbo pakak khat kumbo-e. Tingwang gu tingtheng karingbo rawang tu phuisai aliu karingting ra pakak khat khabo-e. Paren mangiuga phuijiu chamai ringting haise hai katang ringrabo-e, sibo nai tadrabo-e chiujiu dinkhai makge. Chiudi tadui nai wangbo kumjiu, paluat wangne chiubo simakjiu, chamang manbo kumjiu, piuriang kumjiudi pakak khatna leng-e chiubo-e. Karingting haise dunjiu-e. Chiu haise dejeng niulo? Dekam mijiu karingting haise dunbolo? Paren chania ganiu kariu khat gase, kariu khat piu gase phuisai ngao-e. Haise chamaina gu nuan jeng gasu karingting haise dun mibo-e chiubose raokhaijiu bamme. Nagu lungpom siniu aliutu kam maha mi-e, nama sidiu aliutu kam chareng khai-e, aliu tachatse nuandungse nama suangga bambo-e, aliugu kahambaibo nuandungse ngao kamme. Tingwang gu lungpom ga aliu kiukhai kam mibo-e. Dejengniu da aliu pao aliu pe Adam nai Eve jairiang thiubo saisuijiu, sibo jairiang se aliu khuga wang mibo-e. Haise aliu wang maning makung ra ha, maning padlak ra hai chiubo lukhai-e. Aliu thaidaodi, aliu jairiang chiu phuisai, chalung pumtanbo, aki kikhun kumtu phuisai chalung pumtan si bamsune. Chara ri, chara arapoi ga bamsai, agu BP kubo kikhun wangsai, BP kubose, di, chiujiu mathiu makam rabo-e chiubo makge, sibo mariang se chiu bamsune. Chalui thiusibo kikhun sai, paliu nahmai kangdi chalui thiusibo riang se chiujiu bamlan namdi bamme. Chiu sikum sira, aliu sijiu bamme. Sichiuboga, aliu paope Adam nai Eve nuan ga kiukhai mibo gasu, aliu nuanmai thiu mibo-e. Tingwang lungpom ga kiukhai mide, dechiu bijiulo, nuan jeng mide, chiubo si paren chania ga aliu chania tasai ga ngaode. Tingwang lungpom kiukhaibo gasu karingting haise dun mide, haise paren sum ganiu charuk gu duan ga chiujiu phuikiu ga, chiu phuikiuboga ngaoboga chiujiu si bamme. Kasaibo tu, chiusai kasaibo tu pingbo haise pazai ma. Kasaibo tu nang ping ma ping maklo. Tingwang tu kamalum maidung kang, Khrista tu lukhai lu maidung kang racham chiutao madi chiujiu bamme. Paliuniu I thainai ra kadien loide chiubo, thainai bidi, suinai bidi chiubo kumbo racham. Chiujiu Tingwang tu lukhai lumai, kamalum mai racham haichiujiu bamme. Chiu aliu de chiu bamlo, aliu karaina lungwang khaibo nai gasu, nang tadlan rabo-e, sai rabo-e chiubo ladcham khai mibo se, adao raleng jeng gasu, pi tathui khai raleng jeng gasu, nang kadien dam ma. Kating maidung kang ra, nang wangde chiu bam luwi-e. Chiu aliu nahmaidung kang, aliu jai tanjiu kabam maidung kang kadien bam ma. Dechiu ping mak ralo. Kasaibo haise chamai leng damkhai mak niu-e. Nuan ga kaokhaibo gasu wang mibo-e chiubo si aliu ngaode. Aliu nuan dungse Tingwang khugasu aliu bai lak mide, pagu ladjan bamga wang mibo-e. Ladjan bamga wang miboga aliu sairabo mibo-e. Chiudi pagu saomakbo lungsiat kachiubo haisira, Jesu Khrista lungwang khaibo gasu ronna makge, paphi bam gasu bam mibo-e. Pagu ladjan bamga aliu wangjiu bam tadi, pagu saomakbo lungsiat se pa kadien khai mi-e. Pakhugasu aliugu nuan wakhatnadi bailu lakge. Chamaina niu simakbo hina paniu sibamme. Para sikam, ngaokam, ngamkambo Rawang-e. Chiudi para chalungsa sibo Rawang di-e. Siniu aliutu rankhaira paniu npui taliu khaijiu panahpiu Jesu Khrista tu kamshat khai mi-e. Aliugu nuan haise malabo makge. Nuan hai karingting lubo-e. Nuan haisiniu aliu mipum gu ringting kam madin wang mi-e. Nuan haisiniu aliu gu hiuna ringting di lulan rabo-e. Chiudi chunwibo Tingwang tu thuon rabo katiubo si, Tingwang gu lungsiat ga aliu nuan jengniu Jesu Khrista tu Calvary ga, Calvary singchai ga masengsat khai mibo si-e. Paren chakiu kariu, aliu karingting hai Tingwang niu pikhaibo lungga lungjiu bambo-e. Tuhoi pikhaijiu bambo karingting hai tadbo simakjiu tadwang mi-e, tadwangjiu bamme. Wa simakjiu tadtuang mibo kumme. Wa khat ngaokhai lujiu, o, chiukhai ta mibo kumme, chiubo-e. Paren chakiu kariubo lad bamse. Asiu sikhaiga nakhabo kak kumme. Sikhai kak kumjiu karingting haise kadun khabo-e chiubo lad bamme. Sibo ringting haise, kadunbo ringting haise detheng khailo. Riak chania-e, ringtheng bisai riak tachat dakhai-e. Mai hina riak tachat, riak chania riak tachat lungtang rabo-e chiubo makge. Riak tachat riak chania ri lung lakge chiubo di makge. Riak chania riak tachat khang misai pamalan wang mibo-e chiubo-e. Riak chania riak tachat khang misai khangkiangmai, katingmai chiu mibo-e. Tingtheng ringting tu phuisai, tingtheng Rawang niu pi, tingtheng Rawang tu phui kada sai, tingkum riak chania riak tachat haisira detheng khailo. Wadi makge. Haichiujiu dun kamibo ringting lungga takum kasan adao lanjiu, takum kasan ga dechiu lungne chiujiu nang i chaokhai bamlo. Maniu lubo maniu lanne, tadra kadin bamma. Nang saikiu manai, nang dejiukha, nang degu kamsan khaisai wisune chiubo bamsulo. Nang saikiu manai degu nalung niubo bamsulo. Bamlakma. Bamlakge sai, wide sibo ringting ga lungjiu bamkhe. Chalung niu bamme sai, nang i sibo hinase chalung niu mak raleng, Tingwang niu pikhaibo pawan gase aliu tien karabo, tientang luitang lu raleng jeng gasuniu aliu karamkhe. Haise tanjiu-e chiuma. Kathot khaibo ronna dinbam saidi, agu pachang palingbo ringting di maningtao makdi sai. Chamaina niu ringthengra, tankhura, lungwi singkhiura, amanra, mathara, aleng, aleng, aleng ronna phiujiu bamme. I katang-e. Sise, nang daolu ma? Aliujiu chamengga, cinema ga ngaojiu kabambo, sikhaora, sibo puira, chiujiu kabambose paliu daolu ma? Paliuniu phiujiu bambose paliu daolu ma? Paliuniu phiu bambo daolu sai, sisi dama? Paliuniu daolubose, paliuniu phiu bambo si dama? Paliuniu karingting leng matanjiu karamjiu kabambo si dama? Nangdi, idi si bamme. Kaky hinara tingtheng makge. Tingtheng lakge. Chiusai de chiu ralo. Kakanambo thiujiu, chalungsa sibo rawang. Aliugu agun tathui khairabo sira, Jesu Khrista pen gasu Tingwang khuga wangbo sirane. Tingwang khugasu ronna aliu daolune. Chiuboga, haiga, chamaina gu nuan lamga, paren 3 ganiu chiujiu phuikhang mi. Chamaina nuan kiukhai mibo-e. Aliugu chamaina gu kasabo, kasuanbo, wathang thiukhaira kaha mibo, ha mibo, lunlungse aliu ngao-e. Chiudi haiga paren 12 niu phuisulan maga, aliu gu agunbo bamkhai-e, aliu gu mangiu khaibo bamse, ha makge kachiubo sini maningtao khalenjiu bamme. Tingwang niu kuakkhai ngamlakbo nuan ha-e. Pagu lungsiat sira, aliugu nuan, nangniu dintang silakbo, nangniu maisuangga dinpad mangambo, mangamjiu mairangga chapsu khan ni makbo, mangamjiu paopad ni makbo, paopad ngam makbo nuan suangdi, Tingwang gu lungsa khaibo, Jesu Khrista niu Calvary Cross ga saikhai mibo lungsiat se, sisiniu didiak-e. Tingwang niu kuakkhai ngamlakbo nuan wadi ha-e. Tingwang niu kuakkhai ngamlakbo nuan chiubo sira, Jesu Khrista tu lukhai makjiu, pakhuga malan wang makbo nuan sironna-e. Pakhuga malan wangboga, naji bamgasu tade, Jesu Khrista nai cross ga aga thiumai maseng chambo piu khangkhatniu singchai gasu, pa saikiu sara makgasu, Tingwang khuga wangkhaibo kum, aliu ji bamgasudi, Tingwang khuga wangkhaiboga kuakkhai ngamlakbo nuan wadi ha-e. Chiudi sisitu khon bam miboga, aliu leng pajat daoleng suma, chiu sira aliu maning leng ra bamme. Kanambo pasao, stanza chiu leng tu-e, i hai class 11, 12 gu ariak se phuira phuibo de chiu thainai kang i phuilan nang lu makjiu palad king siakse mangai chiude. Chiujiu pasao chiujiu khat thiupiu ne, kanambo stanza chiu panai tu-e, paren 12 ganiu 17 hai. Kakheng thiubo-e. Tathoi lui masing paogu malumbo se ha mi makge chiubose pagu kakheng thiuboga ngao-e. Tingwang niu lenkhai mibose lutaora pagu agunbo se ha makge. Delosai, Tingwang gu lungsiat tu pa si-e, Tingwang se saolo kachiubo si si-e, siniu parathoi se mai hina leng khengkhaijiu bamme. Sigasu mai hina gu rathoi thiubo-e, khatdi haise aliu rathoi di thiukhe. 2020 kumga lupai mibo bamma, tad kamibo ringtingga lupai mibo bamma, takum kasan nang daolanjiu bambo hai nde lenglo. Makai tad mide, tad kamibo ringting, kasiamai, 10, 20 lungkhang mibo ne, 40, 50, 70, 80 lungkhang mibo bamne. Siga aliu lutang thangbo lupai kamibo bamme. Thainai aliuleng takum kasan ringting di khaisan lanjiu bamme. Nang haibo kasan haise nde lenglo. Dechiujiu aliu thinpiu khe chiura. Tad kamibo takumga nangniu agunbo, nalungsing lamsu lunide, lutao makbo. Chiumaksai katambo, haichiu khaisa wine, akimai chiu khaini-e, chiubo bamma. 2021 daora agun suima. Wakhat kamtang khaine chiubo bamma. 2021 kum Tingwang khuga nang nde kheng bamlo. Nang nalungsing lamsu haise lukhai ni-e, haisi kamtang khai ni-e, haisi daokhai ni-e, sibo de bamlo. Hannah rathoi, nakampui, panah lung kamakbo, Hannah rathoi, karaibo Samuel padum khatga. Jabez, wachiu kamakbo, paky wangsu suan thubo, Jabez, paracham kaky di ha-e, karaibo characham padum madai, paren chakiu kariu gu ladbamga Jabez rathoi. Elijah niu tingriu khai raleng khengbo rathoi. Kamipui niu patun tanjiu khengbo rathoi, Luke padum kariu tasaiga. Sigasu, sibo tingga Israel maidung khang niu ramkha khabo piu chiusai, nuan marangbo su nuan thubo, suan thubo, tania thubo piu gu rathoi, nuanmai atu chalungsa khailo chiujiu khengbo rathoi, Luke kariu tasai gu ladbam. David niu mainao pi kiujiu nuan kengkhai miboga, Tingwang khuga malan wangjiu khengbo rathoi, tathoi lui ringiu khai. Hai hina aliu maningtao bamma. Tingwang khuga wangbo chiuboga, paniu lukhai kalakbo, lukhai lakge chiukhai lakge chiubo wadi ha-e. Paren kariu sumga, dethengkha nagu lungpom hai bamralo chiujiu, tathoilui karaopuiniu maniu-e. Tuhoira khonsuan ra hade, pagu lungpomse panahpiu khuga kiukhaijiu aliutu rankhai mide. Tuhoide pakhuga wangrabo, pakhuga wangkhai sukhe. Karaiga lupai mibo thoidam hinase tuhoi piu pikiu khaijiu bamme. Sise lutao lura pakhuga wangkhe. Aliu lupai lan mitukhe. Paren kariu madai gasuniu kariu chania se kenkhai lujiu chiujiu matha mine. Aliu ringting bamthen chunwijiu chalui thiu bamra, nsuan machang nagu saomakbo lungsiat siniu aliutu phuikhailo. Lungchariubo wan-ga nangniu chunsabo pikhaibo takum thengkha chunwibose tuhoi aliu khuga pikhailo. Nagu kangambo tinkamdungse nabangmai aliu khuga lenkhailo. Nakendibose aliu kaikikdung khuga pingao khailo. Aliu Rawang Rapiu yo, nagu thoidamse aliuleng pikhai sulo. Aliuniu kambo hina pi tathui khailo. Aliuniu kambo hina pi tathui khailo. Masanbo ladkeng gasu, din chari padboga thiukhai mathiu riga Rapiu niu thoidam kadibo pikhaibo.